Bonzour zot tou, se mwa, se Prakash. Prakash Monisha. Cette émission, eh ben, c'est présenté par Savannah Alcohol Free. Ça veut dire sans alcool. Et toi, je sors baigner là, parce qu'aujourd'hui c'est mon jour baigner. Je dois baigner tous les 4 minutes en ce moment. Là, je viens de rentrer Maurice, là, tu sais, j'étais dans l'Europe, tout ça. Là, je viens de rentrer Maurice, quand c'était ça ? Il y a un, deux, trois, hier. Et tu peux croire, on m'avait dit comme ça, ah, attention, c'est le début de l'hiver, l'hiver est arrivé dans Maurice. L'hiver est arrivé dans Maurice ? Fi, kouma je sorti dan mo lili, je commence transpirer de suite. Partou koumans kole avek mwa. Anba, sa vinn masere, sa, koumsa. Koumsa. Alors, c'est pas l'hiver d'un demi-fer, foutin, excuse-moi, hein. On est en plein l'été, c'est toujours l'été, on transpire, on transpire, on transpire. Et là, tu sais c'est quoi le pire ? Quand tu dois t'habiller, tu mets ton ça, tu fais le maquillage, tu fais ici, tu fais le brushing, tu fais le coiffé, tout ça là pour aller travailler. Le temps tu as fini, tu dois rebaigner encore. Sitan to'nn fini, pi, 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 pi. Alors là, j'ai trouvé une astuce. Je me suis dit, je dois acheter cette roche transparente, tu frottes en bas les bras là, là. Pierre de Alain. Alors, j'ai partout, j'ai cherché Alain. J'ai dit, Alain, c'est toi, Alain, ceci. J'ai appelé Alain, j'ai appelé bann Alain que je connais. J'ai dit, tu as pierre, toi ? Non, bon. Alors, j'ai pas trouvé du tout le pierre de Alain pour frotter. Apparemment, c'était une pierre transparente, c'est un roche transparent, ça, tu frottes en bas les bras, et là, ça sent pas pi. J'ai cherché partout, j'ai pas trouvé. Aucun Alain ne veut me donner son pierre. Alors, ça commence à bien faire, là. Moi, je suis prêt de, comme si dirait, je ne sais pas moi, jeter mon lekor dan la rivière par là pour gagner frais. C'est pas possible. Et partout transpire. Partou transpir, c'est pas bon, hein. C'est pas bon kan partou transpir. Anba transpir, deryer transpir. Sitan deryer transpir, kan tu pèt, c'est mouillé. Ayo, pi ! Oh ! Quand tu fais un petit pété, ça fait comme ça, comme ça. Ayo, non, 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 non. Fou. Donc là, je sais pas ce que je vais faire. Je crois que je vais rester comme ça. Je vais aller travailler comme ça. Excuse-moi, tant pis pour toi, tant pis pour si tu es pas d'accord, tant pis, moi j'ai bien sagrin. Je vais aller comme ça. Pas possible, les salaires comme ça, en plein hiver, enfin, qu'est-ce que c'est ? Bref, si tu sais où je peux trouver la pierre de Alain, ou si tu connais Alain, tag-le dans les commentaires. S'il a la pierre, il va devoir me frotter la pierre en bas mon les bras. Ok, allez, je t'embrasse, toi. Je dois aller rebaigner encore un coup. Allez, bye bye. Nou pa ankor ouver, to pe kas enn koz, to pe bwar, Dieu. Ma, Savannah Alcohol Free sa. Si to le pran, to bwar, to isi. Ale frote, frot bien la. Mo tou relax zordi. Ma. Cho.